nelimen long singbe neli kidumurap lapen ke neli chintong constituency lapen neli ahoy ke dai kai amata adui ahoy alam kaninge dun lapen adui ahoy dalam kadu gabe neli pinang an ka chini mate chini chai tak thak amunit lo lasi pini kadu gabe rata phanta neli ahoy adui alam nang thanji lasi arju ta kardom Census of India lu neli napaklang pola hello Census of India 1961 Ladakh silitum United Mikir and North Kachar Hills puilitum ka dukobe a record ke Ladakh se duet lo labangsu a record ke lang ignoy laken 1901 pen 1961 an yo laklang dak iglo 1901 pen 1961 an kapang ruma akitab lo lasin elikay mata than lo bonta monita tum chini bangwe Ladakh se tok the United Mikir and North Kachar Hill district come existence on 17 November 1951 before that the district formed part of Nogong Sipsagor United Khasi Hills and Kachar district the district cover an area of 5,883 square mile anpen ke a kilometer bangke or kilometer 15,237 square kilometer Ladakh laksa tengkeli tum Karbianglong lasi Karbianglong pen Meghalaya hoya bangke west den up Ladakh ikelo joke tok west den up the Umjam river to the mouth of Umlet and up the Umlet river to following La hello joge talk do following Jowai subdivision boundary to Umkhen River. La pen talk to south then down the Umkhen River to the mouth of the Umchenam about 2 miles southeast of Jinkaholu 3,178 meters totang te thence up is far to the south of this stream. Mala lang roy la hello mungor paroy hello ahoy lo to the source of E and Amreng, then in southeasterly direction to the source of the opposite of Tapat village. Nadak sort of Umsanti pen down the Umsanti to a point opposite of Tapat village. Haladak pen ke dam tupo from there street line source of Umkermi dam joipo. An la halaso abang inglong amoy suding busi puchot dak survey petang telang aku penta. La si daketok la pelo not located on survey in survey of Indian sheet. And then down the Umkermi to Mintang River and down the Mintang River to Kupling River. Ahoya bangke tok metok prilo. Ahoya bangke anglong arlok nelinang tanpo. Hala umletaro ya bangke ketok dun umjam pulo hala kene kasi tunggi puke. Aber ana bangke lake kiling no di pusigi pulo lasi kiling aroy suding lang po umlet nang ketok umlet bangke lake thuli pen muplong adak nang tet putlo alunta dulo lasi thuli po bang Karbianglong henlo muplong po bang Meghalaya lo lapen labang saroy ke haum jakini dam joilo jakini sen pen senagang boblo jakini puki irke cumanga lampen jakini puke lang ni hangin segang bob ilong wet nat segang bob ilong pen kili ge pahorni lasi lang chiti pulo isige jakini aroy hinang lilo isige hidi suding damlo lasa hidi mulas naya bojara re matlong sa hidi an kena hidi langsa hidi pen dam si tengkong aroy tok damlo an tengkong aroy suding dam tupo la sabudare la dolong kedon la get kaselamare la hello tengkong aroy puke tengkong aroy pen umlera aroy cetok dun po an ke umlera aroy cetok dun det pen kut dam tupo an ke umlera mang suding ha mauput padi mauput buke cuma ngalam pensi mauput pulo Jowai subdivision pen kasih subdivision atum lalong le ahoy arlong papan si mauput bu lake kasih alam lo la pen hadak pen dam tupo Karbilampi lasi moneliga pori elo Karbilampi ro suding dam tupon ke hajen kahulu pen athak wangpo ala moneliga pori elo la helo ahoy suding lo asa ahoy ke ketok kredu gadu beta mangkunang le la helo lasi la ahoy alam pini la ansi than lo pen non ke than tuye bang ke neli et bang itu mapan village nang transfer hala suhuta rong ini tumpan nang transfer bangke nelino nang tanpo shown from United Khasi and Jontia Hill district pudak tok daklo 30 villages of block number 1 pen norteng dolosi pen ili tumpan nang pilo an pen ke 15 villages of block number 2 bang tali tumpan nang pilo labang tan norteng dolosi pen lo 71 villages of block number 1 labang ke minreng dolosi pen senang pilo an ke 1 village of Murap labang ke lalung nonglum dolosi pen sili tumpan nang pilo 60 villages of block number 2 lake lalung nonglum dolosi pen senang pilo 56 villages of block number 2 labang ke menri dolosi pen senang pilo dak si tok dak loy litung kanduli litung madim makalima 3 villages kanduli umpaweng and mukoiram ili tumpan sila tanang pilo o block number 1 lake nongjingi dolosi pen sili tumpan nang pilo an ladak tok dak lo 2 villages of umat nonglum and 2 villages Maulintet and umat nonglum pu Maulintet and umat nonglum pu ket dak block 2 la non umat arong lo la dak umla perare lo la sarong pan lo lata ili tumapan nongjingi dolosi pen senang pilo ana ru tok tulo
2 villages chicken and lumlapang latai litumpan block number 1 pen la sa Jinthong Dealership men senang pilo 29 villages of block number 2 la Jinthong Dealership men senang pilo dak tok sudak lilo 3 villages Tapat, Sometan, and Langkoroy. La Langkoroy arong sore nila bang sidan meret kali la blatai litumpan ng pilo block number 1 la ke Sileng Bintang Dealership men senang pilo. An la pen Putulo 24 villages of block number 1 la bangken nong plo Dealership men senang ng pilo. 1 villages of Murap la ke block number 2 pen senang pilo nili tumarong lo nili kidorong amatlo of nong plo Dealership pen la bangke. 8 villages of block number 1 Raleng Dealership men sila tanang pilo. 1 villages of Mochut la ke block number 1 la ke Changpung Dealership men senang pilo. Pi ke kasi de ban singotu ya gani ka kapor ba ya bha ya ka Karbi Anglong hakata kapor umdai ke khot ke Karbi Anglong ka wa khot Mikir Hill district hakata kapor la ai ma phi kani he United Khasi and Jontia Hill district Laipo sinong la IP block number 1 Northern Napo Northern Dealership Khatsan sinong la yangi block number 2 Northern Dealership India Poway Sinong la yangi hapo block 1 Minreng Dealership. Sinong la ayap sinong Murap block number 1 long naka hapo lalung nonglum Dealership. En reportedly ke sinong la yangi ha block 2 lalung nonglum Dealership. Sanpon ru sinong la yangi hapo block 2 Minri hapo na kalian Minri Dealership. Lai sinong hani latho chai hani lai sinong kamut Kanduli, Ompaweng, and Mukoiram. Ini la thok ka pareng katu kacinong ro la ayangi block number 1. Nong hapon nong jing Dealership kata kapor. Archinong Maulintet and Umat Nonglum. Hatay hayan laper Umat Nonglum. Katu hapo block 2. Ayangi nong jing Dealership. Te Archinong Chicken and Lumlapang. Katuro block number 1 Sileng Bintang Katuro Jinthong Dealership. Napo Jinthong Dealership. 79 kamut India Pukendai Chinong la ayangi napo block 2 Jinthong Dealership nakaleng anaka hakatu kapor ka doloy long Jinthong Dealership hani la thobyang 3 villages kamut Laisinong Tapat Sometan and Langkoroy hap Chinong Langkoroy hakatu kapor la ayangi lapin bunta ke Chinong Mikir Hills hakatu kapor la ayangi block wal Sileng Bintang Dealership itu Arposau 24 villages of block number 1. Kamut Arposau sinong la biang yangi napo nong plut Dealership. 1 village of Murap katu ka sinong yongahi katu napo block 2 ay naka nong plut Dealership. 8 villages of block number 1 Raleng Dealership. Wangani la yangi hapo Raleng Dealership. Te 1 village of block number 1 Changpung Dealership. Kamut sinong la yangi napo Changpung Dealership. Kini la dep ay mapi baro kani pat portion from Sipsagor district kaniru latho ajai latho pinchai te kini pat nogong district kaniru latho pinchai sini kat nogon chinong la ala ayangi te hakata ka por ile hap ayangi katu ka por non nang litum paneli nang than dia dim ke la helo yo nilitum hin pu me galo hin kedai ke la boi thalang so abang helo pot la boi thalang so pia sala so hut population survey lo anke achumang atum ong ede thala so hut atheman nona son thoto la tum ke voter id nang cipidu ne la pu voter list ave mat anke la tum minority mandat ana masili tum panang piyo ke lo la tum ke suri thomanda plengple non li nang por hi pipo boi thalang so pia di masa ko saria tum dulo mel mane pinsulo 3,296 mane surigi thomra paruhiniran throksar kebra throk female 3,225 mane pinsu arlu suabang bang surigi thomra bang paruhinira bang korapo garo tumdulo female bang dulo 1,553 la tumke mane suri sira paru ke thomra pokebra ke thom an la penke latum male bangke dulo 1421 bangke female ala mo bangke female non bangke male jo lan ke garo tum dulo an pen ke any cookie tribe patum dulo nuchan tum panula bangke latum nuchan tum prang na hut nange dudun ke pinsu bang paru ni ra bang kreni arlu so bang paru sira bang troke presibe an mikir la keli tumlo eli tum pan ke ala suhut pinsu lok si 24,869 tamane suring ko ra phira paru ner kebra troke ser kep duko pinsu lok si arlu so bang 23,432 amane
bang suring ko ra ke thomra bang paru plira thong ke pra hini du kok pin so se eni miu lusai tribe po tum ke nang durun lo la tum ke male 17 female 27 pin so bang kret roksi ar lu so bang ko roksi eni naga tribe naga hala suhut pin so bang hini nang dudut hala so sensas hut la sila bang so sensas pen si kasila pen jontia tu mabangkel nang rem dundat lo hakapor bang ila survey hakapor survey la sensas yung ka all India survey of India hakatagapor hapo boy thalang su PS kamut kanika block 2 block 1 barro west Karbiang long hakatagapor kala survey di masa kosyari don lai spa lai hajar ar spa enru ponru kendai ponru long mel kamut cinrang teka kentai don lai hajar arpo arspa arposan garo hakatagapor don hapo Mikir Hills praspa katar nangta kintai ba India uspa sanpupra mar don tang kintang cinrang tang kendai ngut khasi and jontia ke khasi jontia don kacinrang ci hajar sauspa arpoway nangta ka kintai don cispa ci hajar laispa sanpodlai any cookie tribe ki gani ki hadem don ar hajar khatar arspa khatar ka cinrang nangta ka kintai cispa enrupowe mikir kamut ki jongi ni don tang ka cinrang ar posau hajar praspa enrupo kendai cinrang nangta ka kintai ar polai hajar sauspa laipo ar any miu lusai tribe katu don kintai katnyau cinrang arponjau ini naga tribe don tang armut cinrang hakatagapor katangi la pincaya phi umdei kahima kanoksa te umdei long plumar namar kahima kanoksa kabu kabapakabha hakatagapor umdei bangi hakatagapor basarve ka survey of India hakatagapor ka survey of India bapincaya kini kabaro ke karbi ke khasi ke karabaro ke kibriu ke domlang bat ka support lang hagat ka por te umdei bangi minta pin plomar lane yakni kahima kanoksa kala don kaju namar mingiru don ba ayapi phiru don ba ayangi kay ardom kadu we phanta la sineli ladak nang klardak panang litum nang thamlo ang karbiajar pu jar pi tum doan tanang litum chitan non adu ya hoya bang te aku penta do wet thak wet lapen ki khasi ki khara katno phi paralok parajur pi nang ciar no dagawi pagawi sa pentai no pentip no yakani kahima kanoksa don kam bangi awri ora inta nga labatay pi na mar kahima kanoksa don siu ka dispute area baro clear la de to chai hagani ka book nga la pentai pi play sibun baro